Bella a tutti ragazzi bentornati sul mio canale e bentornati in un nuovo video di Fortnite Voglio condividere insieme a voi questa partita perché è venuta fuori una partita veramente veramente bella Spero possa piacervi, come spero possa piacervi anche il video editato con la multivisuale Fatemelo sapere tra i commenti, come sempre lasciate un like, condividete il video, iscrivetevi al canale se non l'avete già fatto E come sempre vi ringrazio la visione e ci vediamo al prossimo video, bella! No, no, caga, andiamo... no, perché sei buttato? Vabbò, qui l'ho messo uno scherzo Andiamo a spiagge, andiamo a spiagge, andiamo a spiagge, dai No, fidati con lancia granata e una rotola di cazzo Sì, ma... che fine è tutta un'altra cosa Troppo lo trovi troppo Quando ti ritrovi davanti, vieni se ti spara con lancia granata Tu poi lascia il joystick e direi, e basta No, vabbè, perfino Tu devo capire più cazzo il lancia granata che il lancia granata, eh, però Oh, il lancia granata alla fine non è che fatto... non ti sei preoccupare di tanto Cioè, il lancia granata spara troppo lento E quindi c'è sempre il tempo di costruirti, capito? No, ma giustiamo qua, ce ne andiamo, eh, nel centro Dov'anni c'è, ragazzi Ragazzi, dobbiamo correre nella maniera... Vabbè, un minuto ce ne andiamo qua Vabbè, un minuto ce ne andiamo qua Ok, lutta quella casa che c'è di fianco Vabbè, un minuto ce ne andiamo qua Lo metto qua e non passi Vabbè, due Oh, raga, fatevi materiali che se durante il progetto te lo vanno mangianti Perché lo fanno? Raga, vabbè, vabbè Raga, vabbè Fare, se ne prendi, dobbio, vabbè Dio, vabbè Vabbè Nanimisi, nemici, nemici qua Lopingo Quei cazzo Ok, cito E' full team C'hanno visto, eh E' che cazzo Va bene, andiamo scegliata Sarà no Eh, certo A me Niente ne so Andiamo, andiamo in a pia Andiamo in a pia Eh, fa gli scudini da niente E' fatti tutti? Ancuno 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 La ciampa Buah Mi sono mai vitto Mi lasciate i razzi per strada Dov, metti la ciampa No, vieni, vieni Vieni, vieni, te lo fanno già fatto Ce la f***a Vai uno, vai, vado io Che c***o, in tempo, in tempo Ragazzi, chiamo di firmarci Dopo il ponte Dopo il loro fiume Non ho messo il punto Allora, l'oreglie qua L'oreglie qua Ok, tien Ah, sì Daniele Sì, qua Oh, grazie Vieni Ma, a due niente, a piazzolini? Sì, gli ho dati io Ragazzi, ho visto Ragazzi, ho nemici a nord-est Ragazzi, abbiamo qua sotto Ragazzi, stanno qua sotto Ci abbiamo vicinissimi Sto al luogo Ho iniziato No, no Ragazzi, a nord-est Nord-est 60 Ragazzi, ragazzi Ragazzi, c'è qua Poi, l'ago Pure l'ago Oddio, l'ho fatto malissimo Ragazzi, mi occupate voi di quello Mi occupo di quest'altro Vai ragazzi Facciamo due due Facciamo Che faccio, l'ho messo Che faccio, l'ho messo Eh, ragazzi, è mezzo al lago Zangè, occhio Mezzo al lago Bella madonna Merda Un'altra, ragà, arriva Dai, ha compato da lontano Mi vuole chillare Ragazzi, arriva l'ora Grandissimo, tu Farò la barriera Faccio, faccio, faccio Faccio, faccio Altra jump Zanghi, tieni Faccio, facci Tu via, facci Quando io su, da, togli Eh, qua c'è Qua c'è tantissimo Ok, prendi le bende Vabbè Eh, c'è il mare Ok Quanti colpi hai Caldara di lanciarà Ah, zero Non c'è Rami, la coppia di cerco Se ce l'hai Eh, no, tol, ti smesso Guarda il lama Visto, visto Oh Raga Ma c'è tra di voi Ehi, danghi, fatte lo scudo Fate lo scudo Altro Ma so, forse all'altro Ma c'è che schifo Ragazzi, come si porta le bende, però Ragazzi, hanno qua Dentro corso So, più di due Raga, stanno pure su dove Stanno di sotto l'albero Eh, che cazzo Che vedete? Ragazzi, quella montagnetta Sì, sì Ma secondo me Tu aspetta questi di corso Vabbè Andiamo Andiamo su dove Vedete So, uno, due, tre Ragazzi, stanno di sotto l'albero Che sa andata Che sa andata Ma dove c'è qua la campanetta, dici? No Ehm, qua Gitar Ho visto Ho visto? Ho visto? Ho visto? Ho visto? Ho visto No, ragazzi Stanno a challenge altri team No, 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 no So, quattro, ovvio Vai Ragazzi, ho paura Questa puttana del merda Che cazzo Ragazzi, ragazzi C'è un altro, eh C'è un altro Zang, c'hai tu? Buona Ah, c'è una bella Vai Ma, poi c'è un video che ho qua C'è un video che ho qua? C'è un video che ho qua? No No Ok, te li do io Stanno a challenge Che porta dentro il cratere Dove stai, ragazzi? Sì, sì, sì Vengo da te, i fermi, eh Sto a buttare i scudini Oh, me la giusto Vai, uno l'ho fatto Buono Dai, raga Quello che stava giù l'ho fatto, però, io Vai Non ho capito se... Quanti sono là, però Mi sta che sono due team, ok? So tre, so tre, so tre Io l'ho visto uno, quella con le cappelle verde Guarda, qua c'è un medikit, eh Chi lo porta è medikit? Ho hitato uno, hitato Ragazzi, stiamo sparando a me, ragazzi Non siamo a animarci Buono Ciao ragazzi Aspetta Vieni Stanno tutti Stanno, ragazzi, stanno spussi da dietro, sì Sì, sì, stanno a push Occhio, ragazzi, le cecchinate No, peccato No, sono quattro, quelli, eh Ok, da quattro, cinque, sei, sette, otto, nove Sì, ragazzi, noi ci sono tutti Quelli da quattro, abbiamo cercato di buttare giù Ok, siamo noi controllo Sì Occhio E' stato 105, è uno Vuole detto la casa, parla di legno Eh, ma lo sape, ragazzi, c'hanno un po' per schiocchino, ve Oh E' una mocchia, questi ci viene una posizione Ma perché sparano tutti a me, merda? Vai, uno fatto Un altro Andiamo, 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 ragazzi No, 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 no Vai, quella è jump, vai Mi sta jump, mi sta jump Stai, mi sta jump, però sì Dai, tutto, spaga, io Vai, buono Ma dov'è Sono alla casetta Marca proio Vai, spagliamo, diamo la mano Vai, bello, l'ho Vai, bello, l'ho Vai, bello, l'ho Vai, abominetto Vai, bello, l'ho Vai, bello, l'ho